मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिस्तानी, सर पे लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल मॉरिशियानी। संगीत आत्मा की भाषा है। La musique, c'est le langage de l'âme. Bonzour, mo prezant mwa. Mo apel Salette Benjamin Tsang-Monkin e mo enn ansienn rektris di Kolez Kids e mo enn ekrivenn, mo kontan sante, konpoz bann sanson. E mo ena trwa zanfan, de garson, enn tifi. Mo sorti dan enn fami 12 zanfan, enn fratri 12 zanfan, e parmi lene se Joseph Tsang-Monkin, ki petet zot, anfin, ki zot kone, poet, ekrivin, gran literer, politisien osi. E donk, nou ena sis frer e sis ser. E donk, pa bizin dir, lavi ti bien, toultan dan lazwa, toultan ena dibri alamezon. E mo papa, li sorti Lasinn, me Sinn, li Hakka. E li travay, li ti pe travay kom, li ti pe vann divin Ozanam, ti pe fer letour de lil. E ma mama, li ti fam o fwaye, de fwa zideo, hein, kretienn. E donk, mo papa, li finn les bann tradision sinwaz, koumadir, boukou dinflians, alor ki mo mama, li tre piez, ti kontan klasik, ti kontan lopera. Li, seki li ofer nou, se lintwision, lemosion e laliberte de reve. 后来我总算学会了如何去爱，可是你早已远去，消失在人海。 Mo ne lari Magon, me selman tout mon enfance, c'était plutôt au bord de Cat. Voilà, c'était Port-Louis, se laba ki mo'nn viv tou mon anfans. Mo'nn etidie dabor lekol Lorette, Port-Louis, kot bann maser. Apre, mo'nn al Queen Elizabeth, donk, apre sa, mo'nn al Paris, mo'nn fer mo letid de metriz let modern a Paris. Mwa, depi zanfan, mo ti kontan zwe, me mo ti kontan zwe toultan ti lekol. Savedir, momem ki bizin fer metres, ansegnan. Si mo zwe lakaz zouzou, momem bizin mama. Savedir, toultan mo ti kontan sef partou depi mo ti pti. E kan mo ti pe zwe ti lekol, mo ti bizin miss, e anplis, lakour, koulwar, kot mo gagne, samem ti vinn lasal de klas, peron, samem ti vinn ban lekol, e lili mo mama ek mo papa, samem ti lasenn de teat. Donk, pandan lanfans, mo'nn kotwaye enn tipe de tou le zan de tout le kominote. Sa inn ed mwa boukou anrisir. Mo'nn vinn ase koumsi, bann experyans, inn gagn boukou linflians lor mwa. Mo mari peser, lapes ti poson, lamer la monte, laliy la kase. Mi konpran pli, mi konpran pa, poukwa lamori vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa, poukwa lamori vann bon marse. Donk, tou sa bann ki mo'nn kontan fer dan mo lavi, setadir sante. E apre, mo krwar, kan mo ti tipti, mo ti kontan get mwa dan laglas. Mo ti koumsa, mo ti kontan vinn enn aktris. Me selman mo ti trouv mwa vilin, parski mo ti meg kouma enn baton golet. Bann la ti kriy mwa baton golet kas mason. Me donk sa, tou zanfan kontan reve. Sa, sete mo rev. E zame mo ti panse ki vremem enn zour mo pou vinn aktris, mem pa internasional, me omwin dan mo fami, zot tou ti kriy mwa aktris, parski kan zot dir mwa plore, mo ti kapav plore, kan zot dir mwa riye, mo ti kapav riye. Mo ti kontan fer bann rol. E efektivman, tou sa bann, mon anfans inn mark mwa an profonder. Pou mwa, le difikilte, etan done ki mo tre pozitiv, zame mo ti pran difikilte koumadir enorm. Right? Parski dan lavi, bann dimoun kontan, koumadir, agase, par exanp, si enn kikenn dan lakaz, sipa li al les lalimier alime, zot trouv sa, koumadir, pa bon. Koumadir, bann tipti zafer, zot enn dimoun malad, zot pran sa, koumadir, mem enn ti malad, enn lafiev, tou dimoun pe dir, "We, to bizin pran Panadol, si to'nn frote, mas to ledo, fer isi." Me koumadir, mo trouve bann ti zafer koumsa, zot pe pran sa, mo dir, enn gran problem. Alor ki ena bann gro problem de sante ki pli inportan, par exanp, mwa, mo difikilte, se ki mo'nn perdi mo bonom, li atenn enn kanser. Pandan 2 an, mwa, mo bann zanfan, nou'nn akonpagn li a Bordeaux, me sete touzour koumsi bien serin, parski mo'nn akonpagn li, mo'nn donn li tou mo kote pozitif, parski de tout fason, nou kone, nou bizin aksepte ki lavi, li pa eternel. Donk, si ou imazine ki lavi pa eternel, tou latitid sanze anver lavi. E donk, mem mo fer zot riy enn tigit osi, mem kan mo bounom pre pou mor, li kone li pe mor, li dir nou, li pa pou la. Lerla nou ti pe poz li kestion, mwa ek mo garson, nou dir li, "E, dir nou enn kou, kan to pou ale, ki kote to pou ale? E ki pou arive? Vinn get nou, hein, kan to fini mor." Li dir, "Ayo, mwa, mo pa kone kot mo pe ale, kouma mo pou kapav dir zot kot mo pe ale?" Li osi, li pran sa avek boukou de serenite. Ayo, Collège Kids, sa mo lamour, sa. Mo bann profeser, mo bann zelev, ou kone, kan ou'nn sorti dan enn milie, vreman, mo'nn gagn the best le kote edikasion, e ki mo pe dir koumsa, tou seki mo ena, kifer mo bizin al dan bann kolez ki deza kone? Si mo pou al aprann, sipa Queen, al montre Queen Elizabeth oubien Lorette, bann zanfan la deza briyan, zot deza bien antoure, zot ankadre. Donk, se le vilaz ki bizin mwa. Donk, mo panse, avek intelizans e osi lapasion pou lansegnman e ankadreman, parski lansegnman, se pa zis vinn montre enn zanfan, to bizin aprann sa, sa, non. Li bizin fer li devlop so personalite, li bizin fer li vink latimidite, li bizin fer li afront lavi. Me etan done ke mo sorti dan enn milie ase privilezie e ke mo vinn la, bann zanfan la santi zot fortifie, zot dir, "Get sa mis la, li pa fier, li vini, li donn nou so tou, li vinn montre nou nou valer." Zot kone, nou ne dan Moris. Nou, forseman, mo vwazinn mizilman, mo lot vwazinn indien, lot kote katolik, mwa mo sinwa, isi ena bann tigit, bann lezot, sa kominote, setadir nou antoure ar tou bann kiltir. Li finn integre an nou sa. E depi laz de 9 an, mo ti kontan sant indien, mo ti ena mo kamarad Nazli Delou, ki mo sagrin, mo nepli retrouv li depi. Avek li, mo sant sa sante Dja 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 Meri Bachpan, mo ti al kot li, nou pran orni, nou rant dan garaz, sakenn so tour koumans danse. E par koinsidans, se la resaman ki mo'nn al kone ki Mere Mere Bachpan, savedir au revoir mon enfance. Savedir mo'nn sant sa resaman sur TikTok en disant au revoir mon enfance. Donk, Indoustani, lalang indi, ou pa bizin koz li sa. Sa bann mo la, mem san lamizik mem ase. Lote gaya, lote gaya, andiya vo chale, ashiya lote gaya, pyar kar muskurate bata, pyar lote gaya. Epi mo bien involve dan bann aktivite kiltirel, dan tou bann asosiasion. Par exanp, mo dan lasosiasion UCA, savedir United Chinese Association, mo ladan, mo mem sante dan bann banke, kan bann lane sinwa, tousala, mo partisip dan bann spektak. Epi osi Chinatown Foundation, pa bizin tann parle, enn asosiasion ki pe fer boukou di kote de la kiltir sinwaz. E toultan, se le fondater, se Jean-Paul Lam. Donk, toultan, mo donn koudme lasosiasion la, parski mo trouve ki enn asosiasion bizin partner avek lezot asosiasion pou promouvwar lakiltir. Ah, lateknolozi, se enn outi pwisan. E bann platform ki zot donn nou, se extra bon pou dekouvrir bann oportinite, bann talan, bann konpetans nimerik, et cetera. Li extra bon. Me kot bann dimoun kapav, parfwa, donn zot lavwa osi, hein? Donk, nou exprim nou, nou kree atraver le rezo sosio. Me so lot kote, biensir, se le kote kan mal itilize, kot nou trouve ena, par exanp, la dezinformasion, bann fake news, oubien bann harselman an lign, epi adiksion, hein, boukou, nou tou nou adik avek sa, donk sa se le move kote. E donk, kom outi, il faut savoir utiliser, hein, les réseaux sociaux, e se enn konsey ki mo donn bann zenn, itiliz li dan le bon sans, kree, exprime, e tonbe, releve, me pa bizin zot timid pou zot lans zot dan le rezo sosio, parski li vreman, li enn ouvertir sur le monde, fode pa neglizab, hein, me selman se le bon izaz ki inportan. Lintelizans artifisiel, sa osi tre, tre, avek levolision, li inevitab avek nou levolision teknolozik, e potansiel bien benefik, e lintelizans artifisiel, parey, se enn teknolozi, donk li enn outi, ankor enn fwa, pwisan, ki dan le klas, li bon pou bann ansegnan, kot zot kapav liber zot letan, e, par exanp, kapav itiliz lintelizans artifisiel pou gestion administrativ, pou fer bann exersis de koreksion sinp. Donk, ansegnan pa bizin fer tousala, me selman lintelizans artifisiel, zame pa pou kapav ranplas enn profeser, pa pou kapav ranplas lansegnan. Lansegnan, on a besoin de l'enseignant pour encadrer l'élève, so regar, so konsey. E donk, ankor enn fwa, lintelizans artifisiel, li bon, me selman bizin servi li bien, pa vinn esklav. Se enn, kouma nou dir, se enn pinso, pa enn lakaz. Ladrog, se domaz ke li penetre, infiltre, comme on dit, dan boukou, dan lemond e mem dan Lil Moris osi, pe fer ravaz, ki detrir boukou lavi, se domaz. E la, mo krwar, le rol revien zisteman aux parents, aux enseignants, bann dimoun ki la, nou bizin form bann ansegnan pou ede, pou konbat se fleo. E parski, pou le zenn, zisteman, bizin donn zot bann kour epi bann formasion e osi bann espas rekreatif. Bizin donn zot bann san kot zot kapav exprim zot. Se sa mo trouve manke enn tipe dan Moris, kot zanfan kapav al exprim zot. Kouma nou lontan, nou ti pe zwe foutbol, mwa, mo ti pe zwe kanet, mo ti pe mont zarb, mo ti pe zwe bann zwe dan lakour, zwe kouk kasiet, zwe kas-kas, zwe enn ta bann zwe dan lakour, nou ti pe zwe. Donk, nou pa ti gagn letan, nou ti pe depans boukou lenerzi, nou pa gagn letan pou fer lot zafer, apar fer nou devwar. Apre, kan nou gagn ti letan, mama, mo al zwe, lerla mo pou al zwe lakaz zouzou, mo pou al zwe dan lakour. Pa pou gagn letan pans bann lezot zafer ki danzere pou nou. Le Collège Kids, mo bizin sourir parski mo fer pas, kouma mo dir, mo pas boukou mo lavi Collège Kids. E nou, nou ti ena nou slogan, sete "Une école, une famille". Savedir toultan nou ti konsider tou nou zelev, kouma dir, nou fami, nou profeser, nou fami. Savedir tou fet nou ti pe fer, tou kiksoz, tou bann aktivite, sete avek set ide la. Donk, mo panse nou bizin apel tou zanfan par zot prenom. Nou pa kapav dir, bann profeser, dan mo lepok, hein, nou ti bizin konn tou zelev par zot nom. Mem la, kan ena, par exanp, la, mo ena mo bann zelev ki retourn ver mwa depi TikTok, me mo rapel zot, ena Bidesi, ena sipa Fozia, ena tou bann zelev ki mo kone, mo pe retrouv zot. Kaha shuru, kaha khatam, ye manzile kaun si, na wo samajh sake na hum. Ankor, mo bizin met lor mem nivo la. Minn frir, briani, kari poul. Sa trwa la, ek so roti parata. Sa trwa main la, mo, kan mo ena, kan mo tann sa, kan mo tann sa o meni, mo extra kontan. Mo bizin manze, mo pa kapav les sa pase. Mo kontan Balzac parski li dekrir lasosiete, se lakomedi, lasosiete, lakomedi imenn, par exanp, li donn tou aspe bourzwa, peyzan, anfin, nou gagn tou le kous de lasosiete ki li pegn avek boukou de fransiz, li pa kasiet nanye, li vreman bien. E pou mwa, se lazwa de viv, se lasazes, se lakseptasion de lavi, de sirkonstans e ladaptasion o sirkonstans de lavi. Mo bizin get mo sitiasion pou mo kapav kone eski normalman mo bizin pozitif osi. Les jeunes d'aujourd'hui, mo pou dir zot, reve. Mem zot rev fou. Mem bann dimoun pou dir zot, se inposib. Zot bizin krwar an zot, zot bizin ale. Kanmem zot eswe, zot tonbe, zot releve, me zot pourswiv zot rev. Parski si zot vre, seki pli inportan, se et vre. Pa bizin ekout tro adrwat, agos. Anfin, nou ekout bann bon konsey, biensir. Me, par exanp, si mo ena anvi vinn enn artis, mo bizin swiv li, parski li enn, kouma dir, se mo rev sa. Kouma mwa, depi tipti, mo ti anvi vinn aktris, santez, me mo pa profesionel, an amater, mo vinn li. Mo kontan, me profesionel, mo fer lot zafer, me an amater, mo kapav sante kouma mo anvi, mo enjoy li, mo epanwi atraver sa. Donk, mo ti pou dir bann zenn, soyez vrai, hein, soyez vrai, être à l'écoute de vous-même. Parski apre osi, mo panse, bann adilt ki pe antour bann zenn, zot osi, zot bizin ekout bann zenn la. Li pa one-sided, hein, bann gran bizin ekout bann zenn pou ki bann zenn osi, demin, zot gagn konfians an zot. Alor, tre inportan, Mo panse pou ninport kisannla, nou bizin al delavan, vink laper, vink latimidite, vink lasoufrans, mem vink lamor dan enn fason. Nou bizin vinker parski nou vinn lor later for a short time to enjoy life. زندگی ایک سفر ہے سہانا، یہاں کل کیا ہو کس نے جانا۔